Capas de miedo 2. Layers of Fear 2. Nueva partida. Modo normal, modo seguro. Los monstruos siguen ahí, pero no te perseguirán ni matarán. Los monstruos se pueden matar. El juego fue diseñado originalmente de esta manera. Modo seguro. Quiero la historia. No quiero el estrés. Gracias. Especificaré que es modo seguro. Ah. Ah, se ve bien. Ok. Hostia, qué impresión me ha dado. Uf, qué impresión me ha dado. LOL, justo hace poco vi... Ok. Un incendio con agua, muy bien. Vale. ¿Qué eres tú? Hostia, qué impresión da que se mueva de esta forma, ¿eh? Vale, pulsa RT y mueve R para abrir las puertas. Ok. ¿Qué cojones? ¿Y eso, tío? Ok. Lo que voy a hacer... Lo que voy a hacer va a ser quitar el modo vibración. Ok. All preparations have been made. Your little toys await you upstairs. Vale. Time waits for no one. Actor, do not waste hours. Act. Ok. Ajustes. Controles. Voy a quitar la vibración. Lo voy a quitar y voy a jugar con teclado. Vale. Que será mejor. Ok. Bastante mejor. A ver ahora que me haga con los controles. Ajustes, controles. Vale, aquí están puestos los controles para el mando, pero no para el teclado. Ok, ¿qué es esto? Ok. Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Ok. Más. Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Testing Vale. 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Vale, esto significa que me voy a estar encontrando más grabaciones, ¿verdad? A lo largo del juego. Y funcionan así, ok.
Pulsa tal para interrumpir la... espero que te hayas instalado bien. Recuerda lo que estuvimos hablando. Enfócate en lo que mejor sabes hacer. Ve a ese lugar especial para ti. Encuentra tu motivación. Construye el personaje. Créeme, valdrá la pena. Intentaré mantener el contacto. Tener un buen viaje. Tu amigo y agente. Hostia puta. Construir el personaje, conecta los recuerdos, sueños y miedos, prepárate para el gran papel. Una. Ona. Ona es una palabra, ¿no? Obviamente. Aquí podemos ver fotos, si tuviésemos. ¿Qué es esto? ¿Es el barco en llamas? ¿Pero qué cojones? Ok. Tanto tiempo he peleado por terminar lo que empezó. Casi he perdido la esperanza y sin embargo aquí estamos. Ok. ¿Podré subir ahí arriba? Buenas, Lisus. A ver qué tenemos por aquí. Vaya tela, ¿no? Vale. Me están enseñando un poco las mecánicas para usar este tipo de herramientas dentro del juego, ¿verdad? Estimado viajero, la habitación ha sido preparada de acuerdo con su solicitud. El carrete se entregó justo antes de la salida. Deseamos un buen viaje, con sumo respeto. Transatlántico Ícaro. Ícaro. Qué guay cuando un proyecto se llama Ícaro. 7 caballos viene de Bonito. ¡Oh! Easy, muchísimas gracias por esa raid. ¿Qué pasa, Vogel? ¿Cómo estamos? ¿A qué le habéis estado dando? ¿A qué habéis estado videojugando? Contadme. ¿Qué habéis estado haciendo? Vale. Ha llegado justo en el momento de la raid. De la raideación. ¡Ja! Hemos descubierto cómo se tira de la cadena. Vale. Este juego hay agua. Vale. Este es el Layers of Fear 2. Y pinta bastante bien. Está bastante guay. Vámonos. A ver qué encontramos aquí. Construye el personaje, preparación, explora quién soy, a dónde voy. ¿Quién soy? ¿A dónde voy? Ok. ¿Qué es esto? Vale. Perfecto. A mí es que me gusta pasar el miedo. A mí me gusta pasar tomar. Me gusta que me alteren. In his time plays the parts of many men. He observes the others, while the others watch him. He's expected to behave properly, wandering through worlds that aren't really there. He puts on masks and adjusts accordingly. Each mask is a character. Each character, a layer. Layers upon layers, calling out to him. He must build the character he was meant to portray, or lose himself completely. Ok.
submerged, tightly surrounded by lives he's never lived. Se han puesto conceptuales en esto. Oh. And yet, he stands on a stage where every man must play a part. And his is a sad one. Muy bien. Acto 1. The Unmooring. Unmooring. Ok. Vale, pues nos vamos. Supongo que se habrá abierto la puerta de abajo, ¿verdad? Aquí no tengo nada que podamos ver, ¿verdad? Vale, vámonos. Ajá. No es que se haya abierto la puerta de abajo, es que estoy en otro sitio. Ok. ¿Qué es esto? Estimado viajero, bajo petición del director, esta sección del barco se ha cerrado a todos los pasajeros de tripulación. Les deseamos un día agradable y gratificante. Transatlántico Ícaro. Muy bien. Sabed que Ícaro es una figura mitológica, hijo de Dédalo, que murió por acercarse demasiado al sol mientras volaba con unas alas hechas de cera. Así que cualquier proyecto que se llame Ícaro está destinado a estamparse muy fuerte contra el suelo. Vale. ¿Aquí había algo? Cosas de leer, cosas de ver, cosas de probar, cosas de comer. ¿Aquí hay algo? Cosas bajas en sal, ¿qué es esto? ¡Hostia! La primera en la frente. La primera en la frente. La primerita en la frente. ¿Para qué busco cosas de ver? ¿Para qué? No quiero ver nada. ¿Qué es esto? Ya empezamos. Hay símbolos de Biohazard. Es un poco raro esto, ¿verdad? Bueno, vamos a avanzar. ¿Qué pasa, Johanny? ¿Cómo estamos? Sí, me lleva un susto. Me lleva un sustito, ¿eh? A ver, ¿podrás volver a ver el espejo? En plan. Ah, vale, el espejo nos lo hemos roto. El espejo nos lo hemos roto. Ok. Yo también lo había roto, ¿eh? Si llego a tener un espejo así en la mano y me aparece eso en la visión, la gotita, así. Y a tomar por culo el espejo. No. No vamos a hacer lo de la radio encantada. No vamos a hacer eso. Eso es algo a lo que no vamos a jugar. El espejo tenía un destino muy claro y era el de morir. Vale, por aquí no es. ¡Ah! La brisa marina. La brisa marina y los salvavidas que no salvan vidas nunca. Nice. Puedo ver. Ah, no, que esto es un foco. Ok. Abrir puertas en este juego es un poco complicado, ¿eh? Gracias.
¿Me deja salir? No, está cerrada, ¿verdad? Claro que sí. Me vas cegando los caminos. Allá donde te ciegan los caminos. Yeah, I know you've told me a million times how much you hate the sea. And I'm telling you, this gig is just too good to pass up. Ya. Pues esto parece que ha acabado mal, ¿eh? Así que no sé quién estará hablando y qué me están intentando vender, pero esto no ha salido bien, ¿eh? Pinche puti. Vale. ¿Por qué no hay nadie más en el barco, además? ¿Eh? ¿Por qué estoy solo aquí? ¡Muy bien! No. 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 ¿Qué? No. Me pregunto si esto habrá sido un truco del juego para cambiar de... para cargar la nueva zona. Podría haber sido, ¿eh? All third-class passengers this way, please. Did you check the lower decks this time? I swear to God, if we find any stowaways again, you'll never set foot on a ship again. Ok. Yo quiero ese silbato. ¿Me puedo pedir ese silbato para mí? ¡Viajeros al tren! Quiero decir, todos al bordo del barco. ¿Cómo se llama este barco? ¿Me puedo volver a ir? No. Vale. Vámonos. El Ícaro. El Ícaro se llama este barco. Pues a bordo del Ícaro, por favor. Que lo estamos dando, lo estamos regalando. A ver. No da para... No dan mal rollo para nada que un barco oscile de esa forma, ¿eh? Que un barco en el que estás metido oscile de esa forma, no da para nada puto mal rollo. Vale, a ver qué tenemos aquí. No quiero saber nada. No quiero saber nada de lo que me estás vendiendo, Infraser del Averno. Principio de la página arrancado. En un movimiento sin precedentes, el director decidió grabar su próxima película a bordo de un transatlántico que cruza el Atlántico. Que cruzaba. Los detalles de la trama se mantienen en secreto, pero nuestras fuentes de confianza afirman que el proyecto ha encontrado su estrella en nombre ininteligible. Una opción obvia, quizás, dada la legendaria carrera de la estrella y sus numerosos papeles aclamados por la crítica. Parece que los recientes rumores preocupantes sobre la vida personal del artista no han disuadido al director. Ok. Vale. Veamos. Me encantan estas cosas en plan, ¿sabes? Esto no es un... para... Ah, no, es un extintor. Pensé que era uno de esos que usan... para, ¿sabes? Para hablar alto. Un megáfono de la época. ¿Quién ha cerrado esa puerta? Yo no. Yo no he cerrado esa puerta. Yo no he cerrado esa puerta. No me puede a mí hacer responsable de nada de lo que pase. Que joder, qué mal rollo, tío. Vale.
llevo las llaves. Vale. Oficial de seguridad para director de seguridad. Los nuevos procedimientos se encontrarán en vigencia a partir de la próxima semana. La compañía la considera responsable de hacerlos cumplir. Prepara a todos los guardias para sesiones informativas detalladas. Como usted bien sabe, ha habido incidentes previos de personas no deseadas encontradas a bordo. Debemos asegurar que no vuelva a suceder. En pocas palabras, los polizones no serán tolerados. Pobrecitos, los pol y los zones. No los toleran. Control para agacharse, dice. Y la C también. Ah, claro, la C de control, ¿verdad? qué poca gracia. ¿Qué es eso? Never met the guy in person, but few people have. That's why you hear all these rumors about him being broken or disfigured. All that nonsense. Ok. Aquí tenemos una puerta, pero no la vamos a cruzar todavía. Vamos a ver qué tenemos por aquí. ¿Qué ha sido eso? Ok. Vale, aún no vamos a bajar por ahí. Vamos a abrir la puerta a ver dónde nos lleva. A ver dónde nos lleva esa puerta. Pero primero... Vale, por aquí no hay salida. ¿Veis? Esto es lo que yo decía antes. El cono este de acción. ¿Sabes? Que usaban en la época. Un segundito a ver si puedo... Punto de vida. Punto de mira. Y es, por favor, necesito esa referencia. Oh, joder, gracias. Gracias. Por ahí ha pasado algo y no lo he visto. Así que doy gracias. Doy gracias al destino por haberme hecho ciego. Doy gracias al destino por haberme hecho ciego. ¿Qué? ¿Qué me das aquí? No puedo coger nada aquí. Pinchiputo. Pinchiputo. Madre mía, cómo van por aquí, ¿no? Muy bien. Ha sido una conversación muy interesante, sí. Me han quedado claras bastantes cosas. ¿Qué cojones? No. No, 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 no. No. Ya está. Me acabo de comunicar y soy la persona más feliz del mundo. Da na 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 da da dam da dam da dam. Vale. Oye, esto ha cambiado, ¿eh? This is slightly different. Hola. Orbes. Orbes. ¿Eres un Yurei? Me da miedo. Me da miedo esto. Pero sea lo que sea, está abriendo las puertas como si no hubiera mañana. A ver. Una puerta que no va hacia el sitio que se ha abierto solo. ¡Qué bien! Vale. Aquí no hay nada.
¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Ah, mira, una diapositiva. Una diapositiva. La podremos... ¡Ah! Vale. En algún momento, cuando se termine este episodio, seguramente podremos acceder a la primera sala en la que hemos estado, ¿verdad? Y en esa sala podremos ver las diapositivas que vayamos encontrando por el juego. Ok. Ok. Oh, cómo mola. Sí, eso me recuerda un poco al Layers of Fear. Ok. ¿Hola? Hostia, me acaba de follar muchísimo la cabeza de lo que acaba de pasar, ¿eh? Pero esta habitación no era así. ¿Pero qué está ocurriendo? No voy a cerrar más una puerta, porque cada vez que cierro una puerta pasan cosas. Una actuación para la posteridad. Actuar, si se hace bien, es un negocio aterrador. Requiere mucho coraje perder conciencia de tu propio ser y no solo actuarlo, sino convertirte en el personaje que estás representando. Pocos pueden reunir este tipo de coraje. Y sin embargo, sucede. Lo cual, tras la visita de la noche al teatro majestuoso, puedo atestiguar personalmente. Como mis lectores habituales saben muy bien, tengo cuidado con las palabras y no soy el crítico más fácil de complacer. Dicho esto, la actuación principal de la obra me dejó sin palabras. Totalmente intrépido, la actuación de Jingle Mingle fue poco menos que trascendente, como si las personas se disolvieran ante mis propios ojos, dejando que el personaje cobrara vida. Página arrancada. Ok. Estoy escuchando cosas. Mira. Es una Pamela. A ver. ¡Ajá! ¿Eh? ¿Qué te crees? Que yo no quiero entrar ahí. ¿Eh? ¿Te crees que me has negado algo? No me has negado nada. Yo no quería entrar ahí. Para ti, para siempre esa habitación. Tampoco quería volver ahí, que lo sepas. ¿Es posible? Esta gente que te dice dónde puedes y dónde no puedes ir. Mira. Mira qué valor. Qué valor tiene el personal. ¿Es posible? A ver, ¿qué hacen? Desde aquí se pueden ver cosas. Estoy seguro de que si te quedas por aquí mirando, te aparece el niño de antes y te dice y te grita algo. Y dice, ¡ah, papá! Y tú, no soy tu padre. Bueno, sí, pero moriste hace años. Deja de atormentarme. Es pa' un demoníaco. Ojo. ¿Qué es esto? ¡No! Hostia, Lumbo, qué mal rollo, ¿no? Qué puto mal rollo. Guy's got a reputation. Makes his actors jump through hoops before he even lets them on the set. Supposed to be some new method of building the character. Bunch of artsy-fartsy bullshit if you ask me. Just go with it. Guy doesn't take no for an answer. Ok. ¿Qué pasa, Johnny? El Johnny de eso. Vale. Tenemos que ir por ahí, ¿verdad? Ok. ¿Te imaginas que vas caminando por aquí cuando el jarrón está rodando hacia esta parte? Te resbalas, ¡wop! Te das con la nuca en la mesa y se acaba el juego.
Y los fantasmas se quedan rollo así. ¿Pero qué? ¿Y si ahora no paso y me quedo aquí? ¿Qué? ¡Ah! ¡Otra vez! Ajá. So what if the guy's a little nuts? He's a director. It comes with the job. I mean, what's he gonna do? Kill ya? Qué loco, ¿no? Qué cosa más impensable. Pero que esta es la puerta por la que estoy intentando entrar. Que ahora ese jarrón se va a caer, ¿verdad? Cállate otra vez. Cállate otra vez. I think it's all an act. ¡Ah! ¿Ves? Esta vez se ha roto. Vale, pero aquí hay fuego, ¿eh? Aquí hay humo, esto está en llamas. Vale. Uy, ¿qué tenemos por aquí? Cualquier cosa con tal de que no me asusten. T. Oficina de Seguridad del Transatlántico Ícaro. Para todos los oficiales. La mayoría de ustedes ya ha oído hablar de la película de Hollywood que se rodará a bordo de nuestro barco. Os enviamos guías detalladas sobre qué cubiertas quedan restringidas a los pasajeros corrientes. Por encima de todo, el equipo y el reparto de la película no deben ser molestados. Toma. Y la gente que ha pagado un pastizal, para disfrutar de las delicias del Ícaro, que esa gente, como no está rodando la película, que se jodan, ¿no? No tenéis acceso a la pista de waterpolo. Waterpolo porque están en el agua. Hola. ¿Esto es el mundo? The world's a stage, but the play is badly cast. Ok. There's always a way. A light in the darkness. There's always a way. Ya. Do you remember? September. Me va a meter un grito, ¿verdad, cabrón? Me has... Before the world told you who you should be. Do you remember who you were? No. Come. I will make you remember. Muy bonito todo. Vale. Muchos han intentado formar parte de mi mejor trabajo. Como si hubiera alguna elección. Solo uno puede llevar a ese personaje a la vida. Solo uno está lo suficientemente roto para construirlo. Yo estoy roto. Yo podría. Estoy roto. Estoy roto por dentro y por fuera. Sí, señor. Es que te conozco. Sabía que me ibas a cerrar esa puerta. I believe in you. No sé quién eres. No quiero saberlo tampoco. No quiero. No quiero. No. Yo no creo en ti. Yo no creo en ti. Yo no creo. Bueno, sí creo en ti. Sí. Sí. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso, tesoro? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso?
Vale, me voy. Qué mal rollo. Por favor. Pi, pi, pi. Hay un pajarico. ¿Qué? Wake up, Mr. Hardy. We've got to get out of this godforsaken prison before we rot. ¿Qué es? ¿Era un niño el principal de la película? Pero desgraciados, 076. Ahí tenemos un código, 076. 076. Muy bien. Vale. 076. 0 7 6. Vale, pero antes de ir por aquí, vamos a investigar un segundo. ¿Qué tenemos aquí? Vale, aquí está cerrado. De hecho, he venido por aquí, ¿verdad? He venido por aquí, hemos visto esta jaula. Nos han metido un susto de cuidadín. Hemos visto el código que está ahí arriba y eso lo hemos puesto. Hemos trabajado ahí. Ahora vamos por ahí. Perfecto. Vamos allá. Me encanta que la historia se desarrolle en un barco que se cae a puto pedazos. No me está generando malestar espiritual apenas. Are we really going? Lily, I'm... That's Captain Baines to you, Mr. Hardy. Remember the name, Quartermaster, or I'll have you walk the plank. Ok. Aquí tenemos un pinche puti. Un Sam tocándola otra vez. Hola. Aquí voy yo. ¿Este es mi sitio? ¿Esta es mi marca esta? Hola. Hola. Sí, tengo que darle a la palanca, lo sé, pero... Pero ok, a ver. A ver. Ok. Buenísima. Vale. ¡Ah! ¡Hombre, ya! Ok. Ok. ¿Aquí hay que hacer algo más? Vale. ¿Hay que hacer algo más con ese puzzle? A ver. Veamos. Ah, no, aquí hay algo. Ah.
Bien. Ah, ok. Ok. These images, memories of you, they've been haunting me. And yet you cling to them. Because without me, you have nothing. Fácilmente, si no miras las cosas y vas directo al turrón, fácilmente te puedes dejar esas cosas detrás, ¿eh? Pero muy fácilmente. Ok. Cierra la puerta, Ya la había cerrado, yo no hace falta que la cierres tú, yo ya la había cerrado. A ver. Ah. Ok. Aquí vendremos luego, ¿verdad? Porque aquí esto está cegado de momento. Vale. ¿Qué cojones, hombre? Hombre, esto es una locura, amigos míos, ¿eh? Estáis como un jodido cencerro. No estáis bien. Estáis bastante mal, ¿eh? Bastante regular de lo vuestro. A ver. Este ya ha terminado de quemar. Ya ha terminado de quemarse completamente. Vale. Carbonizado, increíble. Muy bien. Y ahora me haces pasar por aquí, ¿vale? Ok, sí, esto I'm back, Mahardy. Scouted out the whole area. Looks like there's a trail we can follow. A trail? Aye. Left by fellow pirates, no doubt. To lead us to a safe harbor. No sabía que la marca Crayons tenía tizas, pero sí tiene. Ok. Lo que está pasando aquí no es para nada siniestro, ¿eh? ¡Oh! Ha aparecido una nota. Hora y descripción de las actividades. 10:05, final de la pausa. 10:30, el último técnico de reparación abandona la nave a través de la pasarela de la cubierta en la popa E. 11, patrullando el pasco marítimo a lo largo del barco. 11:27, patrullando cerca del área de carga, he visto una sombra moverse, pequeña. Muy probablemente un niño. La perseguí, pero no pude encontrar a nadie. Línea rodeada en rojo. Vigilancia. Polizones, niños jugando a ser piratas. Mira. Tenemos un audio. Tenemos una... Tenemos una diapositiva y un audio ya, ¿eh? Bueno, un audio. Una grabación. Es un audio, pero en el formato de la época. Vamos. Un cilindro. Ok. Esto podemos abrirlo, pero podemos ir primero por aquí. ¿Qué es esto? There she is, Mr. Hardy. The fastest vessel ever built. Ready to set sail for the land of the flame. I don't see any sails. Shh. We must make our way aboard. Quietly. ¿Se metieron de extranjeros en el barco o qué? Un segundito, que quiero ver. Vale, esto marca por aquí. ¡Ajá! Entiendo. ¿Qué haces? Vale. Marca por ahí, pero por ahí no se puede pasar. Pero de ahí sale por aquí, pum. Vale. Ok.
Esto es un tesoro, ¿eh? Stage. Tesoro. O sea, es un tesoro de ventilejillas. Hola, amigo. ¿Vamos a pescar unos moluscos? ¡Vamos de vuelta! Madre mía, esto de repente es el Sea of Thieves. Compañeros pirata, pirata. ¿Qué pasa, Istar? ¿Cómo estamos? Let me take you down, cause I'm going to Strawberry Fields. Nothing is real. ¡Ay, ay, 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 ay! La Virgen. Avast, Mr. Hardy. Too many of them scurvy dogs to take head on. Lily, I want to go home. Quartermaster, steel yourself. Be your heart soaked in doubt, or be there a fire burning within. El sombrero está guay, la espada es de madera, pero si te da de canto o de filo o peor, te puede abrir la cabeza. Así que no juegue usted con los niños piratas. ¿Qué ha pasado? Afortunadamente no he visto nada. ¿Qué ha pasado? Perfecto. ¡Oh! Es un amanecer dorado. ¿Ya no más? ¿Ya no más Sea of Thieves? Mira, son olas y aletas de tiburón que venían a por nosotros, pero sin alcanzarnos. ¡Jaja! Perdieron su oportunidad, pinches pececillos, pinches pecezuelos. Ojo. ¡Ojo!